Noas in cursu dexiotu de su mese friàrgiu de su duamilla e dexaseti. Desembarcu nou de migrantis. Atru desembarcu de migrantis in costera sulcitana. In Portopinu ndi funt calaus oi trexi algerinus e atrus extracomunitàrius. Su nùmeru no est tambeni seguru, però funt lòmpius in costera de Pula. Podeus duncas nai chi su duamilla e dexaseti s'at obertu cumenti s'aiat serrau su duamilla e sexi, cun lòmpida sighia de extracomunitàrius, prus che totu in is diis bonas e cun mari calmu. Peristanti, po acarai s'emergèntzia migrantis, nd'ant 'ogau su Pranu Natzionali de s'Anci, Assòtziu Natzionali Comunus Italianus, e sa seu de su Ministèriu de s'Internu, chi tenit in contu s'arricida de tres disterraus dònnia milla abitantis, po comunus chi propassant is duamilla abitantis. In càmbiu, a dònnia comunu ant a assegurai unu finantziamentu una tantum de cincuxentus eurus po dònnia pròfugu. Manifestada a Aias. Martis bintunu de friàrgiu a is cuatru is dipendentis de s'Aias ant a fai una manifestada de chèscia in sa seu de sa Diretzioni Generali de s'Aias in bia Poetto in Casteddu. Sa manifestada ndi dd'ant bogada is secretarias regionalis de is funtzionis pùblicas de CGIL, Cisl e Uila chi denùntziant in una nota po s'imprenta chi sa dibata Aias andat sempri peus, unu muntoni stipèndius atrasaus, perunu cuncordu, farta de acarada sindacali, peruna obertura asuba 'e sa crisi de sa sienda. Is traballadoris, si ligit in sa nota de is sindacaus, no podint prus aguantai una situatzioni sìmili. Su benidori depit essi un'atru, diferenti e mellus, po traballadoris e impreadoris de unu servìtziu delicau aici e de valori sotziali mannu. Dì internatzionali de sa lìngua materna. Ddi narant Mother Language Meme Challenge, est una manera innovativa e moderna de afestai sa Dì internatzionali de sa lìngua materna, fissada de s'UNESCO po su bintunu de friàrgiu de dogni annu. Sa Sardigna in custu duamilla e dexaseti, gràtzias a su Coordinamentu po su Sardu Ufitziali, organizatzioni indipendenti de ativistas e linguistas, at a partitzipai a custa initziativa internatzionali chi cunsistit in sa creatzioni de is Internet Memes, est a nai elementus viralis fatus de scritus e imàginis, e ddus at a proponni in s'arretza cun s'intentu de ispartzinai sa lìngua pròpia de sa Sardigna, su sardu. Sa partecipatzioni de Sardigna est amparada de su Digital Language Diversity Project e de su CNR de Pisa. Sa Gerronada Internatzionali de sa Lìngua Materna dd'aiat proclamada s'UNESCO in su millenoixentusnorantanoi, de su duamilla dda tzelebrant donni annu po promovi sa diversidadi linguìstica e culturali e su poliglotismu. Sa data scioberada est in ammentu de su bintunu de friàrgiu millenoixentuscincuantadus, candu unus cantus istudiantis ddus aiat bocius sa politzia de su Bangladesh in s'ora chi fiant manifestendi po s'arreconnoscimentu de su bengalesu cumenti a segunda lìngua ufitziali. Isport Carbònia. Crasi est s'ora de sa de cuatru gerronadas de torrada de su campionau de giogu 'e bòcia de promotzioni. Su Carbònia at a giogai in domu contras a su Cuartu duamilla. Is piciocheddus intrenaus de Andrea Marongiu punnant a binci po si cunfrimai in cabu de sa classifica. Is biancus-asulus funt in su segundu logu cun cuaranta puntus, a dus sceti de sa cabufilera Samassi. Su Caruluforti at a giogai in Tramudu pròpiu cun su Samassi. Is tabarchinus funt gruxendi una temporada de forma bona e ndi essint de sa bìncida po cuatru a unu contras a sa Santu Marcu Assèmene. Su Caruluforti tenit bintidus puntus e est in su de dexi logus in classifica. Sa Monteponi Igrèsias at a giogai in domu contras a sa Biddexirdu. Is arrubiasulus tenint abisòngiu de afortiai is puntus de sa classìfica, marridatza chi bit sa Monteponi po immoi in is ùrtimus logus cun catòdixi puntus.